Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang sudah mulai acara parminggota. Hupasahat kami ma tu naposo bulung ni huriata. Shalom, horas marihita salhutna di hamuna damang doho dainang nang yanakon nami salhutna ruas ni huriata HKBP Cimanggis songon namasa natapatu pani huriata ima marhite-hite pesta gotilon nanaik patu paun ni huriata marhite-hite kreasi sian kategorial dot akapar sektor di obaso namanginang Roma akayana kota dinalaho patuduhon kreasi nasida sian naposo bulung ni HKBP Cimanggis sialani amang dot tamuinang mang dot akayana kon nami tunggu mos pedon nami asaroma hita manupaki di kreasi ni iana kota buat anak kami naposo bulung waktu dan tepat kami persilakan.
Mau lihat mah di pasahat rohanami tuhamu amanami dohotina nami. Nak suri ruas seni huriat dah di nama nupaki ia nak kota. Saya di pas-pasu dewa tama na niulan ni tangamuna. Dilihot dewa tama kejang ni umur atong horas mahita salhutna. Sonari masuk mahita tu acara parminggota. Adorang sota mulai dope acara parminggota. Denggam mata pasahat roh adoho pikirata tu adopan itu hata martangiang nahohom mahita. Amin. Huria nahina holongan ni Tuhan Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhut nanong pungu di parmingguonon. Di parmingguon parningotat di permulaan panopaan ni debata di portibion. Sinodangan ni tema paloas mamian hati goran dohot hadameon. Tapatu pada acara parningotan panopaon ni debata Jehovah tahun 2022 di Sadok Portibion. Alani tamasuhi ma parsaurat tarap dohot tuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon iba na tuho alejolma, manangahan adenggat jala manang aha, niluluan ni Jehovah sianho. Ima namang ngulahon uhum sabing dohot holong ni roha di habasaon. Jalamar pangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hupangidohamit hos sailehon matuhamit tod dini hasitong dohot dame, asatak kasubotohami na Salomo ni Roham,
Jala urupi mahami mangulahoni siyan nasa gugunami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita. Patik ni debata di minggu tasadarion. Hamu dongan nahi naholongan tangion hamu mapatik ni debata di minggu sadarion. Imana tersurat di Kompesi HKBP tahun 1926. Pasal na palimahon taringot tu kebudayaan dohot lingkungan hidup. Tahapor siai jala tahatidak kodo. Ditoppa debatado jol manang inganan parmianan dohot inganan pangulaw di Portibion. Iba na do napuna sude na mangalehon hanguluat tu sude na tinoppanay. Inganan pangulaw ni jolma ima darat laut dohot hajak kajang. Dilehot debatado huaso tu jolmay lau paulihop Portibion di bagasat tanggung jawab nagop. Dilehon iba na do parhataan uning-uningan, parhinaloan, keseniat doho parbinotoan songon ula-ula ni jolma. Songoni aturan lau mamuji debata dalal lau pauliuliho doho pajagarho parsauran ni jolma asalam patar marbungaran harajau ni debata marhite kebudayaan. Alai situlahat do kebudayaan namar laok hasi pelebeguon dohot namaralo tu hatani debata. Ulaon ni Kristus Yesus paduahot jolmai nasa natinopai songoni Portibios sadiri. Marhiteon tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhos sude natinoppa ni debata. Asaboy iba na mangula hipas dohot marhasonangan. Taalo do akka usaho na manegay lingkungan marhite na manutungi dohot manabayhaw di tobba manang harangan. Taalo do akka usaho na mangalitohi ay doho awang-awang nang ay panirisan na marisi rasus yan akka pabrik-pabrik marhite naso mga turehon halalahon ni ay panirisani dohot pencemaran udara. Pola tahe manegay ay si inumon dohot parhos saon ni jolma.
ima sahatna atong rak mangidogo gomahita lao mangulahon nombar tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nombar tu patik mi. Amin. Maret dehita. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tatopoti madosatta di adopan ni debata. Ale Tuhan debata amanami para siroha, namar pungu dohami martangiang tu adopanmu. Ndada alani hasit tongan nami, alai alani asini roham na godangido. Asi maroham, marpamuati maroham mida dosa nami na godangi. Say sungguli maroha dohot pikiran nami. Asa hu tinggal ho kami nasa pangalosyon nami na godangi. Asa mangulu kami di bagasan Kristus Tuhan nami. Ale debata hodo mual ni hanguluad di sudena tinoppami, lehon mahadameo tu saluhut na tinoppami. Ale Tuhan debata pangarap mamakuson ni Jorma, idugay bihosip ni hasil ganito. Akan taong lam sudah laut sungai. Akan perpahanan dengan behasa nasional. Portibio malam malamuna asi maruna sesa madosa nami nasjaga hinaulin. Ale Tuhan debata hodo mual ni hanguluad di sudena tinoppami, pasuang mahanguluad di saluhut na tinoppami. Ale Tuhan debata jut dolo akamara bihamaya kami logo niari dohok masur mohok niari aik magudang dohok lana asing sudai alani hajakakon dohok alakusan nami asi marham sese sama dosa nami nasa manjagahon hinaulina tinapami. Atong tabigema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah, nungatung pola hupasisi pangalausim songonobun, jala songonobun manorop akka dosam, say mula mahotuaho ayaw dosi paluaho. Hasangapom ma di debatat tanah digijang. Maredehita.
Tabegema hatani debata nagabe turpuk epistel di minggutta sadarion imana tersurat di Filipi bidusada mamukka sian ayat 20 sada sahat rodi ayat 30. Ai Kristus duhangolua diau jalalaba nang hamatean. Alai anggo marparbue ulauki minoroon ningolu ni dagimu. Gabidamu foto manang hadir dito. Dua sadom manosakau malungud duau borhat asarap dohot Kristus ai dumengga situ tudoi. Alai rumiko dumian di bagasan daging arangan. Jalamak kaposii hubotoma miad doau jala tinggal rap dohot hamusude lau patibul jala pahissa haporsiau muna. Asam sumurung pamujian muna di Kristus Yesus mahita sianau dinaroa sese amau. Asal tu barita nauli ni Kristus ma pahobar hamu parsauram muna. Asa huida di hamu dinaro au manang hubige taringot tu hamu tagan pada udao dope. Pabuana hot hamu jongjong di bagasan hasadaon ni todi jalarap marukil marsadani roha maka persyai barita nauli. Tumunang maholo hamu makbirnya kaulot diagiahan. Tanda ni hamaguan namai dinasinya. Alai di hamu tanda ni hadua undo. Jalasian debatana. Ai pola diasini rohahot tu hamu. Marsitaonon humokop Kristus dadaholan nama kaporsiai ibana. Jala di hamu don waeng parkilon nauni idamu ni ahu na julu. Jala na binegemu nan waeng taringot. Ima sahatna martua doaka na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Maredehita. Taha tiddakon maha porsyottai song nahina tiddakon idongatta saha porsyaon disaddo portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogona suhatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuanwatoru dung ditanom na mula mangolo di hari patuluhon na manai tu surgo
lau hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pa mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hato panyala Kristen akka na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mula mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema kor sian inahanna dohot diuduti sian ina Debora.
Tabe gema titing di minggu ta sadarion. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Tapi huti-hut ma titing nama ragam di minggu ta tanggal 24 September 2020 tolu. Naparjolo goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu ke 10 dung Trinitatis. Lapatanna hasitolu sadaon ni debata dohot minggu ekologi manang hari lingkungan hidup. Topik minggu di pasuang Jahoba hinadenggan ningolu ni jolma. Napaduahon kelompok kor tu hari minggu tanggal 1 Oktober 2020 tolu. Naparjolo di minggu pitu tolu puluh ima ina Kamis ama Salum ama Jeriko dohot remaja. Di pukul 10 ina Hana, ina Deborah, ina Esther ama Huria. Di pukul 10.05 NHKBP. Napatuluhon pertanyaan sektor. Di tanggal 26 September hari Senin di sektor Efesus di keluarga P. Simanjuntak inang boru Aritonang. Di hari Selasa tanggal 27 di sektor Nasaret Dermawati di bagas nih keluarga Dermawati boru Nababan. Sektor Judea keluarga P. Tambunan boru Sitorus. Di sektor Bethlehem of sektor Galatia di keluarga Situa M. Sitinjak inang boru Manulang. Di sektor Filipi keluarga M. Silalahi inang Situa H. boru Siaturi. Di hari Rabu tanggal 27 September di sektor Sion keluarga G. Manurung boru inang boru Panjaitan. Sektor Betania keluarga M. Sianipar inang boru Purba. Sektor Roma bagas ni keluarga MH Huta Barat inang boru Sirait. Korintus of Kolose keluarga J. Tampu Bolon inang boru Sitindaun. Kanan of Napaopaton ibadah minggu pukul 7.30. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 1 Oktober 2020 tolu nanaengro kita memakai bahasa Indonesia. Napalimahon amplop resort. Di minggu sadarion marpelian tujolo dohita ima papungu pelian amplop resort dohot pelian napaduahon. Tapasahat ma di bagasan las niroha. Napaonopon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan. Di minggu tasadarion di kebaktian pukul 7.30 WIB dohot pukul 10 WIB ima kreativitas sian kategorial NHKBP. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober tahun 2020 tolu nanangro di parmingguan pukul 7.30 dohot pukul 10 WIB mangaradema kategorial ina Kamis. Ruas Nabaru. Di minggu ta sadarion nunga gabe ruas baru di Huriata ima Rianto Silaban inang boru Sianipar dohot 2 yanakon nasida. Nasida pidda sian HKBP Taman Mini nuaing nasida masuk tu sektor Efesus. Molo rodo nasida asa jongjong ma di tempat. Mau lihat Napawaluhon titing namar bagas, titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Johan Silalahi SH,
anak ni halak amata situa arpil silalahi tubuh ni halak inata lamasi boru si hombing. Alamat Jati Jajar Sada RT 5 RW 4 nomor 50 Alu Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Dohot Oroana Aprima Magdalena Napitupulu SAK boru ni halak amata Bona Napitupulu tubuh ni halak inata Masri Simanjuntak. Alamat Kampung Babakan Pekapuran RT Pitu RW Walu nomor 50 Tolu Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Terpasu-pasu tanggal 14 Oktober tahun 2020 Tolu di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis masuk pukul sia 30 wib. Ruas namoding nunga marujung ngolu sahalak ruas naposo ni huriata ima Yusman Hot Martua Tumanggor tubuh tanggal 7 Juli tahun 1910 sia modding tanggal 10 September tahun 2020 tolu umur 24 tahun 2 bulan sian sektor Bethlehem Saitumi Buma tarapul rohani sude keluarga nati ninggal honna na pasapuluhon pangapulion di minggu sadarion dung sidung kebaktian pukul 10 wib di Patupa Huriata do acara pangapulion tubagas ni keluarga B Tumanggor inang boru opus sunggu siala parbonding ni ianakon nasida riama hita madohotisa na 40 sadahon pembentukan panitia Natal umum pinangido matu sektor Roma dohot sektor Galatia asa patupahon pembentukan panitia Natal umum HKBP Cimanggis tahun 2020 tolu. Napa 12 hon penambahan kursi gereja. Sada sian program ni parar tahun ni huriata di tahun 2020 on ima penambahan kursi kayu gereja dohot argana ima 3.500.000 rupiah per buah. Jalanunga adong sian ruas ni huriata napasahaton janji iman nasida godangna 2 buah kursi. Tu akar ruas ni huriata na ukap dope rohana laho manabai kursi i radedo huriata majalosa. Napa 10 toluhon amplop pembangunan. Di hari Minggu tanggal 1 Oktober di Patupa Huriata do papungu pelean amplop tu pembangunan. Pa 10 paton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial. Molia tema di pasat Huriata tu sude ruas naung pasahaton pelean bulanan na dohot iuran diakoni sosial saha tu bulan September 2020 tolu. Tu akan naso pasahaton dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganu bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe. Ralat pelean warta tanggal 10 September 2020 tolu. Ima pelean diakoni sosial sian keluarga P Siburian inang boru pangaribuan sektor Bethlehem tertulis 700.000 rupiah seharusnya 200.000 rupiah. Dohot pelean diakoni sosial dohot pelean bulanan tahunan sian sektor Korintus tertulis keluarga Desi Manjutak inang boru marpaung seharusnya keluarga O Simajutak inang boru marpaung. Napa 10 onopon torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 10 September 2020 tolu torop na 780 tolu halak. Pas 10 hon ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 4 kepala keluarga. Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis
pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode 10 walu saha tu tanggal 24 September 2020. Hatan di debatan apa si kopon las ni rohamuna tarsurat di poda tolu ayat 10 di tangan siamun nado gajang ni umur jala dihabirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Pasapulu aluhon pelian iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelian iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguan udanga tolu kepala keluarga berjumlah 700.000 rupiah. Pasapulu siahon pelian bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pelian bulanan manang tahunan di bagasan mingguan 2 kepala keluarga jumlahna 450.000 rupiah. 20 tok ripe tu pembangunan. Torop na pasahaton tok ripe tu pembangunan di bagasan mingguan 2 kepala keluarga berjumlah 300.000 rupiah. Pa 20 sadahon keuangan huria. Huria godangna 10 sada juta 500 sia 600 rupiah. Pembangunan 4 juta 770.000 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat godangna 8 juta 425.400 rupiah. Jumlah 24 juta 765.000 rupiah. Molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi aka piliani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padinggaton songoni ma titing na masa dot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata. Saya di pasu-pasu tu hatta ma piliani bain sangap di guarna. Muliate. Tabegema ede puji-pujian nasi nuarahon ni ina Ester diuduti ma dohot ama Jeriko.
Maredde mahita huhut tapapungu peliata sadaa dohot sadabe. Sundang di lambung
Hatoruson sa ayat naik. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, barita nauli na ing saha tuhita di minggu sadarion, Tuhamuna amanami nanami na pungun waing di garejaon, manang pe tuaka manami nanami na madohoti secara live streaming. Hatan itu hatta na tersurat di buku Sada Musa bidualu ayat 15 rodi ayat 22 songonoma hatana disi. Jadi ninna debatama madok sinoak ruar mahosian parawi ho dohot jolmam dohot akka anakmu dohot jolma ni anakmu rap dohot to paruar ma rap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging akka pidong dohot pinahan dohot nasa nama jirir ditanoi asa rodot nasida jalalam torop ditanoon. Jadi ruar masinoak rap dohot anakna dohot jolmana dohot jolmani akka anaknai. Ruar masian parawi dohot sude binatang sude gulok-gulok dohot sude pidong sude nama jirir di tanoon masibuan masam nabi. Dungi di pajok sinoak ma sada langgatan di Jahoba. Jala dibuat sian nasa pinahan nagajing dohot sian nasa pidong nagajing bahen pelean situtungon pelehononna di langgatani. Jadi dung dianggo Jahoba uap nahut susi ninna Jahoba ma di bagasan rohana dangbe ulahaku manorui tanoon ala jolmai aina jakdo pikiran ni roha di jolma sian si etehetehonna jala dangbe ulahaku mangaragehon nasana mangulu songon nahubaheni ope salileng adong tanoon dang jadi macohot saburon dohot gotilon ari ngali dohot ari las, ari logo dohot rodoniari, arian dohot borngin. Ido saha. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hita di luar tahun nung adong lobi sabulan. Mengalami musim kemarau. Nama baik kita humasusa di ingananon alani mohopna. Jala diarik arik Kamis na salpu di bahen CNN do di berita ni nasida bahwa di bahen judul ni baritai neraka bocor di Jakarta. Mengihutton berita ni BMKG bahwa sinar ultraviolet manang matahari memanggang hampir seluruh wilayah Jawa. Berakibat doon tulang meningkatna polusi udara di daerah taun. Jala alani peningkatan polusi udara on laus meningkat dosian Badan Kesehatan Negara Republik Indonesia Pak Buahon bahwa lam torop nuaing manang lam hatop peningkatan ni akka kasus penyakit ISPA infeksi saluran pernafasan akut.
Satu opat hali peningkatan na gumodang. Per 30 Agustus 2023, sial 50.000 sahatu 200.000 kasus penyakit ispa. Songoni mapakorhon na alani mohop na manang alani musim kemarau. Alani ido akainang dohot tamu amang boy jo tabayakon songo dia do pehebak na ditiki masa ni aik na sumar. Memang kebalikan na. Molo nuaing nata cerita hondo na sedang tak alami on musim kemarau, panas berkepanjangan, alai molo di cerita aik na sumar. 40 hari, 40 borngin ro'u dan sadoras nidorasna. Jala dido ano di bidu pitu marbuhal-buhal aiki sian sudetano di sude wilayah. Jadi marbuhal-buhal mual ni aiki siatano. Biasa na moloboi marbuhal-buhal songoni alana adong do gempa bumi. Manang adong pengeboran. Isarani songon banjir lumpur lapindoi. Na adong do pengeboran. Jadi muncul matorus mual niahe. Di zaman niak nasu marsongoni maedo. Sia toru ibana marbuhal-buhal, sia gijag ibana 40 hari, 40 borongin soi nama dorasni udan. Jala songonima berkepanjangan, pola menutupi sude portibion, dohot aka gunung-gunung tertinggi, tiboni haik sian gunung tertinggi, sahatu 15 hasta tibona. Berarti kalau di meteri kira-kira 7,5 meter lebih tinggi daripada gunung tertinggi. Songonima aiki middo mian mangalatap di tonga-tonga ni portibion didok dung proses ni isude tinggal maeki 150 hari leleng. Boy tabayakon pasti nadang adong besada pe makhluk hidup na boy mangulu manang bertahan ala nikiadani. Ngaro gempa bumi na manggoyang sude wilayah dungi aik marbuhal-buhal dungi Myanmar musai aiki menutupi sude salu samudra raya salu na portibion salileng ni 150 hari nin asa sude na marhosa diri pason debata hadihai marhite aik nasumar atau air bah semuanya pasti mati pada saat itu. Tabo tu takas sibo ciri ni isa dado ima dosa ala neung bahat hajahaton ni jolma di portibion di bidu ono man noboy tajah nunga lam berkembang marti burak ma dosa dohot hajahaton di portibion sian zaman ni si Adam sahatu generasi ni si Nuh manang si Noak kira-kira 11 generasi. Jadi angkatan ke-11 setelah Adam. Mulai madabu si Adam dohot si Hawa tu bagasan dosa terus do marti burak dosai semakin bertumbuh dan semakin banyak. Maka bumi ini penuh dengan kejahatan. Sampai-sampai disebutkan Alkitab Tuhan menyesal melihat ciptaannya itu. Dia berkata ikor ripas sonokku sudeon. Asing nih sada keluarga ima si Noah. Nuh mendapat kasih karunia di mata Tuhan. Semua akan dihanguskan lewat air bah kecuali Nuh. Kenapa Nuh diasingkan? Molo tajahan non bidu onom do pitu taridama. Allah si Noah sahalak na bonar di joloni Jehovah, sahalak na daulat di hadapan di Jehovah. Jadi sahalak na bergaul karib dohot Tuhan debata di tonga-tonga ningolun. Songoni manang yanakon na dohot inatan. Ido ubain na sa keluarga ima dipakai debata sebagai alatna laho pasuakon portibion untuk memulihkan bumi dari seluruh dosa dan kejahatan. Tuhan menggunakan keluarga Nuh, istrinya, 3 anaknya Sem, Ham dan Yafet, dan juga 3 menantunya. Maka mereka ada 8 orang. Ditambah binatang nanti yang Tuhan suruh untuk dimasukkan ke dalam bahtera itu. Akamanginang tabereng ma proses pemulihan Nabi Nahin ni debata tu portibion. Prosesnya adalah jangka panjang. Dang terburu-buru manang tergesa-gesa. Dang satokinon ibain alai adong proses jangka panjang. Mulai ro aik nasumari sahak tuan nongan proses keluar si Nuh sian parawi. Alani di konteks ima
di konteks pemulihan yang prosesnya panjang, naing hanguluhonot tasyatur pohon pino ma adong tolu na berjolo uduk jala mangoloi di hatani dewata, uduk jala si pangoloi di hatani dewata. Nung ngahubuahon na kaning si Noak madapat asini roha siya debata ala na bonardo ibana na daulat jala bergaul karib dengan dohot Tuhan dewata. Tabering mah di kisah-kisah sebelumnya bahwa hauduhon dohot panguloyon ni si Noak di hatani debata nunga songon na ketergantungan. Jadi panguduhon dohot panguloyoni ikon songon sada ketergantungan doi. Guarna pe ketergantungan moloso dipenuhi humasusa manguluni iban. Marsahi maibana bahkan nadeba olo mate moloso saha tu ibana na mabahin ibana ketergantungan. Si Noak disuruh debata membangun sada perahu na balga di atas ni gunung. Diajari iban iko sian hau gofir bangunan ni iban. Dohot ukuran nanga dipabuat Tuhan tu si Noak 300 hasta ma gajangna. Dungi 50 hasta lebarna, 30 hasta tibona. Songonima tutu dibain si Noak manang dibangun si Nuh. Tabo to takas di proses pembangunan non. Godang do na mangejek si Nuh. Godang do na mencibir si Nuh. Godang do na madok ngasongonok karwa si Noakon. Igi dulu doi bangunon parawin nakahalak do tiban. Tapi dia tidak peduli. Dia lebih taat kepada firman yang sudah diterimanya daripada apa kata orang terhadap kehidupannya dan apa yang dikerjakannya. Selama itu berkenan dan menurut kehendak Tuhan, dia tidak pernah malu dan berhenti membangun bahtera itu bersama-sama dengan istri dan anak-anak. Dungsai dibangun. Itor di batamu saya tu sinuh, tu sinoa. Masuk mahu tu bagasan. Dohot inatam. Dohot anak munatului, dohot parumaimi. Di pamasuki bana, dang apala nepotisme ibane si pamasuk anak nitulang na anak na beru na daw. Holan nido isuru Tuhan bayi pamasuki bana. Imahau duhon na tuhatan ni debata tu iban. Pamasuk berpasang-pasangan binatang yang haram dan yang tidak. Ipamasuki bana, hobar tu peraturan dohot hatan ni debata. Songoni mahau duhon na, dohot pangoloyon na di hatan ni debata. Bahkan dung sakot anongan bahterai di atas ni gunung Ararat molo taetong mulai sian roni udan saat tu parsuru nai adong doi lobi sian onom bulan berat hampir 1 tahun 375 hari nina. Memang masih banyak perdebatan soal jumlah hari ini. Ale adong do 375 hari gajangna nasida di bagasan Parawi. Dung sakot Parawi di atas gunung Ararat didok di Bibil tahun bahwa di iboto si Noak ma naung habis aiki marhite na di pakaluaribana ibuka tutup ni gijang ni Parawi di pakaluaribana ma parjolo pidong sigak burung gagak di paluaibana mula muse burung gagaki di boto ibana berarti dang moru dope ai. Dukon ni di parwaribana muse burung merpati keluar burung merpati itor mulak di botoi mana mak dang habis dope ai. 7 hari setelah itu dia keluarkan lagi burung merpati yang kedua kali dia keluarkan. Burung merpati itu pulang ke si Nuh membawa pucuk pohon daun pohon zaitun. Di botoi mana mak berarti ngasurut ngatarida pohon zaitun. Dung 7 hari siani di pakaluari mana muse burung merpati untuk ketiga kalinya dang mula be burung merpati i di boto ibana mak berarti ngaboy adong ibana para sarana berarti ngahabis be ai. Itor keluar do sinu keluar dari mana? Dang. Dia sudah tahu air surut tapi dia tidak keluar. Dia menunggu dulu Tuhan berfirman. Jolo makatai do debata tu ibana baru keluar ibana.
Dang terburu-buru ibana keluar, dang tergesa-gesa ibana keluar. Tumpe di bagasa parawi molo tadok nang satau bolon, itu suatu hal yang membutuhkan kesabaran ekstra. Dengan istri anak-anaknya dan juga menantu dia. Doho sudah binatangi rangademon nang keluar siap bagasan. Alai didok di Bibil tena kaning ayat 15, jadi ninna debatama madok sinoak. Tuhan berfirman dulu, baru dia keluar. Jung pedidok Tuhani ruar maho siap parawi, baru pebana keluar. Tumpe siap pikiran ni bana ngeboto habis saiki, aledang oleh bana mengambil sikap itor keluar. Totong doi bana uduk, dohot si pangoloi tuhatani debat. Kesabaran dan ketaatan yang demikian yang perlu kita bangun di zaman ini terhadap firman Tuhan. Benar kita punya pergumulan masing-masing, tapi jangan buru-buru keluar, tergesa-gesa keluar dari pergumulan. Sampai Tuhan berkata, keluarlah sekarang, baru kita keluar. Taingok ma ditikinai dohonon ni Tuhan do tu hita, ruar hita sian pergumulat tay. Alani uduk mahita kamanginang, si pangoloi mahita, di aka hata naung pinasaha ni rebata tu hita. Ay maul hiad do na manguduk ko do manguloi hata ni Tuhanon. Di ba mulo pinarwahon olo do humato jolmaon manguloi mitos sian hata ni debata. Mulo ngay bay sada mitos olo do hato manguloi ala ni biarna. I hiaro songoni mulo di hutanami kasi di kalang musim do parpesta mar mobil-mobil rombongan, mar mobil opranto songoni dau tu huta-huta berangkat doi borngin. Sugo pestana. Jadi ulu datang ulu tuh huta-hutai, dangadong persalon. Jadi ya kain natai marsalon do borong ini sebelum berangkat. Jam 7 borong ngamar salon. Ala dangadong persalon di huta inganan di pestai. Jadi marsalon yang makai natai, ibu mobil lomba, kebetulan mobil no jago. Iprediksi jam 7 sahat, api jam 4 pagi sahat di inganan ni, holum do pe maripot-ipot. Roma parhutai. Dung ilia kalaki minum air panas asa songon ai kan ngalido si dikala. Mudum-mudum maju hamu ai jamo pak dopein. Hapi kena tong ngamar salos sudi. Masuk matu jabu ibai sada jabu ni keluarga ni nasi dari hutai. Tu sima masuk akenatai, mudum makenatai di si. Angwa kamata i mobil ma inna ibai mobil lah kamatai. Jadi dung di mobil lah kamatai di jabu akainatai, adong masada sena matai ngelihia dirasa lame bana tu jabui ipikiran di bana neng majalo madar tu inatana lai bana tu bagasa jabui tersonggot di bana manuka modum sudah inatai bingung bagaimana ne diru inatakui son narohana ai marsasa sudah belga-belga sonnai kan alai manuka modum sudah bahasa manuka modum sudah son narohana mabiari bana madungoi jaladang tertaddan di mana inatana mula ibana tu mobil akamang horoi hutau dang bui sembarang kita sida pok suluk do naro inna matau mulai somudum tokka do songoni ikko manuka do mudum molodang ruan ona kamara tu hita roa kamate manuka mudum sudah ibusi bereng joda molo tu mitos biar hiat jolmon itur diulu itu manuka mudum do akamatai anong manabohaon nong belga siubion na bahu masuk sama yang mana manuka modum di mobili alit naneng hudok ay jolmon noeng umura manguloi manang manguduk ke mitos sian hatani debata hapin waeng di sorah tu hita kamangina taatlah kepada firman Tuhan uduk jala si panguloi hita di hatani Tuhani unang bebakol hita laho manguluhosa unang tak pakai pikirata poda bidu tolu ayat 5 tu ayat onom unang berpaku sadia kutu pikiranmu pangasahu Tuhani di sudi dalammu hatana firmannya hukumnya itulah yang menjadi penuntun bagi kita harus ketergantungan kepada firman Tuhan itu hidup orang percaya yang sudah dipulihkan dari dosa dan kejahatan. Napa dua hon tidak diturpukon asa ingot hita madok mau lihat itu debata ingot madok mau lihat itu dari bata 3 hari terakhir Kamis Jumat Sabtu ayat hariat di Huriata HKBP mula hulak madok bersyukurlah
ceritakan perbuatan-perbuatan Allah yang ajaib. Dia dolhot do tu hita saminggon, asa memang adong di hita lohot roha na gir-gir madok mauliate. Tabereng maju sinoaki, dung ruar ribana siap parawi, dang adong sada kalimat pe idok sinoaki, aku berhasil, kita selamat, ayo party-party dulu, makan-makan dan minum-minum, dang adong idok ibana songon. Di ayat 20 didok nakaningan, dungi di pajok sinoak masa dalanggatan di Jahoba, di pasahat pelean tu Jahoba. Jadi kamanginang ngulu nama dok mauliateon, songoni dok makilalahon bahwa na adung diawon waeng nasia Tuhan idoi dangalani gogoku dangalani keberhasilanku. Kesadaran si songoni do si patu bohono tak asabohi tatotong gir-gir madok mauliate di tonga-tonga di nguluta. Sinoak itu dipilih do aka na paling bagak sian na di parawi, dia pilih yang terbaik, itu yang dipersembahkannya kepada Tuhan. 1 tahun perjalanan di dalam perahu itu, bahtera itu, dia pilih yang terbaik dari yang ada diberikan Tuhan kepada. Isongoni dotong di huriatom mulai pesta gotilon, na terbaiki do main mulai pesta gotilon. Dia na dumenggan, ido molo di padan narobi patu monaan ni naniula. Mana yang paling manis? Ido di lean. Lau gabe pilihan. Sinoak ido di patu baibana. Dibuat sian aka pahapahanan nina di bagasa parawi. Allah disadari ibana. Semua ini datangnya dari Tuhan. Bukan karena kekuatan saya, bukan karena keberhasilan saya. Ido baina dipelehon ibana na dobengkan tu Tuhani. Allah ni akan manginang molo ido madok mauliate dang soal mangalehom materi nuaingon. Ingot madok mauliate tu debata ima aka halak naungbui madok cukup di ibana. Orang yang mau bersyukur itu adalah orang-orang yang sudah bisa berkata cukup bagi dia. Katanya bumi ini adalah akan selalu dapat mencukupi seluruh kebutuhan manusia, tetapi tidak untuk memenuhi keserakahan manusia. Berarti ketamakan, kerakusan itu yang perlu kita jauhkan. Harus memiliki kesadaran, oh ini cukup bagi saya. Akangulu naung boy madok cukup di ibana, idotong na boy menjaga ekosistemon. Dang lomoni rohana manang holan hagiok ni pamangtang nabe di ulahon ibana. Ya do marhobas di daerah Tapanuli Tengah. Jadi di musim panen gagal panen. Habis emeni ruason dialang naitoro. Ibu tuh kamu udah pengen naitoro dang naitoro nih ya. May dok guarne. Bagudung, moci, tikus, maus, may. Habis panen nih ditelusuri, alanya haron. Luar biasa gudang ni bagudung narotu hutai. Buasa boy to puro bagudung gusang woni godang. Ditelusuri, ternyata habis ulok di hutai. Aida kinata sude lapo mertiga-tiga jagal ulok. Lid di pay jual tadahu do lid di. Ay nasod do behin wangi. Habi kan ulok na nasa ni do biasa na dijual. Lid di pengaisup. Ijual. Ang awal-awal ni halaki memang tong do anong do salah ni bapat di tadi bay. Ala awal-awal ni may leila do halaki mga langgulo isi. Alay alaro senior hu parjolo si aw manggatiho ni bana. Ternyata senior hipe sarupa. Memang kami ala kami ulok. Maaf. Memang yalla kami ulok mulu di kampusnya mersahit. Ilyas sup ulok asit termalum. Ali boto halaki, bah, ay padi tapi alang do ulok. Gabis udah mga lang ulok di hutai. Habis ulok. Padahal Tuhan sudah menciptakan ekosistem sedemikian bagus. Ay mulu habis tutu ulok, habi mamarguti akka bagudungi. Berkembang biak matong berjaya ma bagudungi. Hore alangi hamuloki ang ko ami pe belga-belga mahamin. Habis panennya. Tuhan sudah menciptakan ekosistem sedemikian baik. Maka kita harus bisa berkata cukup sekarang. Supaya apa? Supaya ekosistem ini berjalan dengan baik juga. Alam dan lingkungan hidup ini terpelihara. Hola naka na ingot madok mauliate do sahat
boi mangulahon sisongon. Napatuluhon o manaparpudi. Kerja keras tidak ada yang sia-sia. Ayat 20 sada 122. Kerja keras tidak ada yang sia-sia. Aidang macari ni naon ari logo do ari rodo terus doon berulang-ulang. Musim akan terus berjalan. Alani unang macadi hitam mangulahon nadengkan mulai nuai. Perbuatan kecil dan sederhana pun untuk menjaga kelestarian alam dan lingkungan hidup ini Tuhan berkati, itu bisa berguna, berdampak besar. Alani perlu nuaing kita mulai pribadi-pribadi dan juga gereja bersama-sama untuk menggalakkan kelestarian lingkungan hidup ini. Sadarion di Sadok HKBP di Patupa Minggu Ekologi. Memang sejarahnya tahun 1989 ini dimulai oleh gereja Ortodoks, menetapkan satu minggu untuk ibadah ekologi, minggu ekologi lingkungan hidup. Baru tahun 2000 itu ditiru oleh Dewan Gereja Dunia, ditetapkan tanggal 1 Oktober sampai tanggal 4 Oktober sebagai hari lingkungan hidup sedunia oleh gereja-gereja. Dungi ditetap pemusenang di gereja ta mulai 1 September sampai 4 Oktober ini gaungnya adalah minggu ekologi atau lingkungan hidup. Ido nuaing nata pestaho di Sadok HKBP. Molo di dok minggu ekologion diguari the season of creation. Parningota di panopaon ni debata. Alani sudah hita terjo. Nakani ngatakas di jahahon di hukum Taurat siap buku konfesi. Memelihara lingkungan hidup kelestariannya itu bukan suatu perintah, tapi itu kewajiban bagi kita. Tanggung jawab orang percaya untuk turut serta melakukan. Alani akan manginang tamulai masyan aka hal na mekmet di tonga-tonga ni nguluton sian akan najonok di hitaon marhiteaha marhitena tamulai sian aka bagas tabi maton aka hayason unang beta bolokongi sampah sembarangan saha tu sungai di pablokongi dungi naing do tacip tahun sada inganan na benar-benar ias lumowi madi garejaon molekon buanom dangi riko di hamu harotason pinoma bok kamu tutoro peko kamu imijai unang disibenya mersaburan molekon mangalang bobok kamu inang bukus nai sipak kamu denggan unang tinggal hodisi molekon marsigaret tamu amang di garejao di lantai sada unang disibay putung sigaret munai. Hal-hal sederhana itu sangat mempengaruhi, berdampak besar kepada semua. Unang dok kamu, adong do petugas kebersihan, lo may mana peyasoni. Kesadaran yang demikian harus kita bangun sekarang. Asa boy tercipta, aidang boy hita godang manuan bunga dohot, hau di inganaton. Alani tamulai sian kesadaran na mek sisongoni. Molo satabi aka amang mulai kemarsigare tamu unang jono to kada danak. Unang jono to aka ibu hamil. Medau hamu mulai jawi adong dak dana ijawi tu luar hamu mulai lang tartomu nabe. Unang lo sidok kamu buat jual sebaku. Buat jual sigaret tu isi anak na muse. Unang dang zaman tabe sonare songoni. Harus lebih bijak untuk menempatkan posisi. Molo ikon do naking rok, molo ikon, molo boido diorom, daudu mengkan. Itulah turunnya kena tonan non. Molo hati mai jahobain. Sekali lagi mari mulai dari hal-hal yang sederhana begitu. Huriato pengai ko berpikir songoni. Mungkin menurut tu usulhu tu tahun 2024 dang perlu beon. Ibaim mah cukup molo multimedia rasa sanggup do mabain hola barcode udah scan barcode saja ngamaran Android sudion unang hola TikTok di HP ni akka ruason do akka Facebook do lan nasing lo di download akka apa namanya itu QR scanner nabui majah barcode jadi molo sa tolo pita mangoruyon nangit-nangit tu tahun ini tabay misan na barcode mula tu akan na tua-tua mungkin dang sudi di dope boy mamake ale oti-oti tau rui ini sangat berdampak banyak ala sian harotasokan sian pohon doon tapi ring maju hitung-hitungan nada satu pohon yang sudah layak dipanen ya satu pohon itu bisa menghasilkan sampai 16 rim kertas
Satu rim kertas 500 berarti hanya bisa menghasilkan 8.000 lembar kertas. HP sada batang pohon sisongoni ngacukupi menghasilkan oksigen tutolu jolma. Molo dihuriat tom majo songonom manuaing tolu lebar mon. Tabain majo hali 700 nge 2.100 lebar. Tabain hali 4 sebulan nge 8.400. Ngelu bisa dahau sebulan tatabaya kamanginang. Holan HKBP Cimanggis dope. Setahun 12 hau. HP adong tasua karo hau selama setahunon. Dang adong. Atong molosohi tapi macam motono ni sebe. Apalagi kita yang sudah di daerah Jawa ini saya yakin sudah lebih gampang. Alani hamajon ni teknologi informatika. Alani naing do gerakan bersama taulah honon. Menjaga kelestarian lingkungan dan hidup. Asa boy tu dengganna to katik kena naing ro. Alani sahalinai dihamuna kamanami nanami. Tak mulai ma sia dirita sadiri. Naing ma adong dihitaon gaya hidup na ginoranna eco-friendly lifestyle. Gaya hidup ramah lingkungan. Jadi dang boros be to kabarang na sori ko unang ditihori be dohot akasi panganon unang marlobi-lobi be. Saluhut nai digohari doi eco-friendly lifestyle. Gaya hidup yang ramah lingkungan. Songoniman yan tamulai sian ngulutta, sian huria HKB Cimanggison, dohot huria na asing, sadok HKBP di Portibion, asa lam tu berdampakna menjaga kelestarian lingkungan hidup di tonga-tonga ninguluan. Taingok mana kaningan, ulaun na meti, dangadong na sia-sia maneng marisuang, paso-paso ni debatadoi boy denggan padenggaton nguluta ngulu ni akapino parta na mangihut dohot ngulu ni Portibion. Amen martangyang mahita. Mauliate ma dipasahat rohanami tuado pamuali Tuhan. Dihatam nang marsaringar di parsaoran nami di bagasan minggu sadarion. Di paingot todo hami saluhutna asa anggiat tutu adong dihami kesadaran laho mengulahon tanggung jawab nami sebagai manusia na dilehok ko tugas dohot mandat memelihara lingkungan hidup dohot kelestarianna. Alani ipake mahamion ali Tuhan laho mengulahon pemulihan di tonga-tonga ni ngulu nami ngulu na humaliang nami doho sudi alam ciptaan non. Ali Tuhan debata ajari hami asa terus uduk jala si pangului hami dihatam jala di bagasan las ni roha hami maka maulatihon salhu denggan di basam boy hami madok cukup di sudi akka narikot di ngulu nami dau masyak kami hamokuson dohot ragam ni keserakahan urupi hamion ali Tuhan asa olo hami mangulahu sian akka hal-hal na mekmet aidang merisuangi dia dopamu saina paso-pasomu doi muse Tuhan laho padenggaton dohot memulihkan saluhutna alani paso-paso ma nang Portibion ali Tuhan ay tung macadengado di topaho langit dohot tano dohot saluhut isina alani i naing ma boy muse sehat Portibion boy muse dumenggan tanoon saluhut natinopami ay makorhon hahipason doi di ngulu nami dohot hasonangan di ngulu nami saluhutna atong ali Tuhan tadda ni holong ni rohanami tuho hupatari dahok kami me makaholongi dong ajolma dohot makaholongi dohot nasa natinopam Tuhan debata pargogoi sudi ruasmon laho mangauhon hatami huhutma makanguluhossa urupi hami di sudi gulmit ningulu nami sianda dana nami me sahato akana matua ramoti ruas ni huriamon jagai nasida di sudi pardalanan ninguluna padao matuhan sian akalaka namaralo tulo meniroham dohot akka hajahaton baik dihami biar mangulahon akan namaralo tulo meniroham pasu-pasu mahami di sudi ulaon naneng ulahonon nami saminggot nali Tuhan urupi pargogoi sudi ruasmon asa margogo jala marlas ni roha hami laho mangulahossa atik tungadong nakasihol ni roha di ruasmo Tuhan nasomaralo tulomo ni rohami pasahat maitu nasida asa anggiat lam sikop mapamujion nami maradopoko di tonga-tonga ni ngulu nami holan marhite guarnya anakmu Yesus Kristus tangihon ma tangiang namion amin. Mari demahita laus di somata pasahat amplop resort dohot pelian napa duahon.
Huria nitu hatta, sai di pasu-pasu de batama rohanang pikiran muna, laho majalo aik hanguluan, dohot hadameon nasiat tuhatai. Amin. Saya memahami hal itu. Sai di pasu-pasu de batama nguluta, gabe mual hanguluan, laho mabuan hasitongan dohot hadameon, tuakka dongatta nang saluhut na tinopa na di bagasan parukilon. Amin. Saya pergugui memahami hal itu. Mardalan mahita rap dohot dongatta sahapor siaon, songon pamatang ni Kristus, pasahaton haulion nasia debata tusadok portibion. Amin. Saya pergugui memahami hal itu. Martang yang mahita, ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut seleho-lehon na denggan, dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehom mituhami pelean nami tuho, say jalo mai gabi uap na hustus di jolom, paso-paso mai jala ramoti, asa huparhasia kami peleanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni seleho-lehom mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Damanami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Salahutna.